Здравствуйте, это программа «Новости». Меня зовут Саид Ахмадов, и вот что будет в нашем выпуске. Знакомство с Чечней продолжается. Сирийская делегация встретилась с главой республики. Прямая трансляция из операционной. В рамках конференции проходит мастер-класс. Мастер-класс, который позволит нашим врачам повысить свою грамотность, информированность. Ведущие анестезиологи страны провели обучающую конференцию для чеченских врачей. Крутые подачи и длинные партии. Это очень интересный турнир для зрения, для ловкости, для внимания. В первую очередь для здоровья. Это очень полезный вид спорта. В Грозном прошел открытый чемпионат республики по настольному теннису среди любителей. Сирийская делегация встретилась с Рамзаном Кадыровым. Знакомство сторон состоялось в одной из мечетей республики на утреннем намазе. После совершения коллективной молитвы собравшиеся поговорили о ситуации в Сирии. Председатель Союза исламских ученых мира поблагодарил главу Чечни за поддержку сирийского народа. Тему продолжит Зураб Центроев. Лучшее время для богослужения. Так алимы называют предрассветные часы. В это время на утреннюю молитву собираются Рамзан Кадыров, чеченские богословы и гости из Ближнего Востока, председатель Союза исламских ученых Сирии шейх Мухаммад Тауфик Аль-Бути и ректор Дамасского университета Хасан Аль-Курди. После обязательного намаза верующие обсуждают ситуацию, которая сложилась в исламском мире. Многочисленные вооруженные конфликты и распри приводят к невинным жертвам, поэтому мусульманам стоит объединиться, считают ученые. Арабские гости выразили свое восхищение Чеченской республикой, которая стала одним из ведущих центров исламского призыва. Многочисленные школы хафизов, мечети, крупные исламские международные конференции – все это, по мнению гостей, дает надежду на мир мусульманской умме. إما بخارس دالين دوشتو الحديث حقدي دوشا دوتسو ديوسر دوشا ديلا تعماليك شتوق اشت ديو دليل اشتحم لوقش ارده وكلش اتماليك شنا ارده ودلو ديل حي خوشا شو كريجي اتماليك شاول هر دوشون وين لينا غوري غو بوتار اتمتع اتماليك شو دوتا ديل حي خوشا شجر شاشت اخاتشي ات بوسوم شجر شتاخو شجر شاش استيقل حلقات جلسه شجر شاش حال ديل ماليكش الله دا لخاطو تعقى ملايكش وديش بو سلاش اولي ملايك جوب لو تعقى حي خوش بو حلاش حوز باش حصيلع باش حون خاستن باش حي خوش واخوش دا لخاط اس ملايكش دا شاغيلي ترن ها وزن دي لخاط غزو حون ترن قمو خردرتي تحصيل حال شاغين اللي حال وزن دي لخاغيني حاري ما جو قيجو حيشوق اخر غورش ما جو حي خور ورسار ما حون خاستن بير ورسار ما جو تسبح دي درسار حون داق ولكش او دا يسمن يخشبق اشوغر دا لخاط دا جيني تسال يلسمني هولي ها وزن دي الغزو خسان يلسمني هنتي دا لخاط دا مو خردرتي حسير حال يلسمني تسال جين خلي حاري ياسمني جين خلي حارم مجأه صوت يجوا يخرج سعر فيجي أقحان خيرش بوش بيشوم نخشش لردي بوخش دي خردو سعر حجوج غتين خيرش بوخش سنخشش لردي بوخ سعر أخدال خاط مالكش إجوج غتي جيني سعر فزن ده جزء هون سعر إجوج غتي أول سعر أخدال خاط يخود أخ مو خردرتي حسير حل إجوج غتي سعر جين خلي حاري إجوج غتي سعر جيني حاري مجأه قيج او قيرور برش جوج خطين قيج او ديو درق سار باي غزن دي تو جوج او حلق داق احبوش دال اولد اق ات ملكش كشوتيش خيلا شا تان جشدينا شن اولي ات ملك شخص هم اول بوقت اق غزن دي اش قتال غقدرش ديل حي خو وعنا مواسر اشي ساعول قان يستعوي لا ساعو قتال اشتا ستنا جش دشا اول بوقت دال هنا بوعون الشي شيخ حقيقتك دا ازوير ووش شيخ حقيقتك ديل الغير وشتو بيزولي اشتا هو زعما قاحا ديل حي خوش لامز ديش ويوش قيتر اذا دالجر قاحا او دز دو از دقهم دو از سو دقه دي كدو هايشن وصلنا غن حلقه الخير وشوال بتشح اي حلقه اول تو دال سجود ديش شو تن احيتن ديش سجود در شو شقيتر از خزنه جو دقه دشون هند الشي وصلنا حلقه الوشوال دال سجود ديشي از دق بحن دقه ديلير دق ديكا ديلر انخيته ما له وحبوس اقدار بركه دويلق
شون حلقة الخلوة شو تبتشعنا شون قوانا شون ناوشنا ويسخل وجه الله دالة بركة دويلقة شو بتشعخ حق Рассказывая о ситуации на родине, шейх вспомнил своего отца, известного религиозного деятеля, шейха Мухаммада Саид Рамадан Аль-Бути, который пал жертвой террористов. По словам Алима, сегодня в некоторых районах Сирии бесчинствуют экстремисты, которые используют мусульманские знамена и лозунги для вербовки людей. Он поблагодарил за направление в Сирию военной полиции из Чечни, отметив, что они поддерживают спокойствие и мир и защищают мирных жителей. Гости отметили, что, несмотря на всю жестокость террористов, жители Сирии продолжают следовать пути Всевышнего. منذ طفولتي يجمع الأسرة. قن ديدا رمضان حلوق أولى خلق ديدا شيء ديدا س عادة تربوخ مصو شيء دوزلخو شيء بيري بيرش أولى مز شاش مجد قاعد شاش دائما مجد قاعد يشتبوخ قاعدين طالما جيم وقوق أولى مدين شو تيحة يريدينا ورشوتينا وندينا كحشة يرجع أولى مدين شو تيحة ديل حقوش مجلس شيء بوه تعديلنا شيء دينا سيقاكم شيء دوز لحياش شاش أولى مدين شو ده واحد شيء شوغا إيش أي إن بعز لا إله إلا الله أولوش يخ بعز الله أولوش يخ إمام نووي ويردو قوي مزبع وق عين تكل وق ولا أخل إيش تفن ويرده تو ديل تو وشخ تو أخل دشت ويرده إيش يحقوش عادة شيء حبوه أخشى داسة إيش دوزر شيء تليفون تو هربوه بندنا قاعد ترجع إيش ويرده حق دولي شغولي تلا أربعة تعني كيف برا شيء دير حقوش ويرده أخشاش مجلسيت هذا كان حديث من البارحة. السلخنا قوش أخشى أسلام كل سنة حخادير أخ قصير عدوشتال حل إشتن شلاتهم تجا مدري دوشتال حل مطعرش دعوش تكشي خمير عشقين قاعد شدام ولا تعشي كويوتش سيري قوم خاصة يعطولهم باقر معونا بعض الخلق شجع وليت نخل دوشتال قيلوش بعد دوش دار بالقا جن خلق دام والله كيس دار إبادة بقنا تورم بوش واحد. اشتحون سنتي من دويتش شيء محتقن دماسك قاعدين دوشت الحال مجلس كح علمنا جدر شجوع دحيل ثلاث قش قاعد دوين دعقي لقر دوشت البيرش قران دقها وجوه تدرزنا دو هور إرنا شاش عامل خير دوشت الشو قران هور إرنا جزء شقيقنا شيء جزء شقيقنا بوقت الاشتاء إلا من جسمين سياح بعدو اسم بوش مش بقول دلعنا تخرج كيف ردويتي ألا كي ناختي العلم تبيزنا ديل شو محتاجنا تبيزنا حلق شو أدا وليد وش تسيء أستنا ناختي شو رجلي مفتي على هذا مش خليتك بحكر بيحكينا وش تسيء عم مش بناختي ألبي وش بحكر بحندرش وأهل سنة مش بنشو ويبوسوا ده ويجيش نتيجة دول ويجوا إلك المحكمة بوش الحمد لله. إيش باقي شيء إيش إيمنا وسنة وهو الله حضر بقى حال هذا بيقرأ يدور باقي نبودون مفتي صار أمير دون باتشتي توش كتاوش دون يا أخي بورك بالا غير دون يتحط بنا بالا دون سنة الله مش ناحن خسنجة الدمور سيع بوحنا وينا واسخل بيزالش مفتي تعنا ورشة ويقع حيام جوش والله دبدات آدم دم هذا تعنا وش وجي تعنا بوش هوش ألف حابة كنا تجع دوشتون أموي مجد جاعة هقر لاما دروا هقر أون بالغ تنسجع بوسوم نيخا هقر دقنش سنتين يخلش تعوش دام ولا هنتا إرمج دقيون دي حدين لا نردو سير دام ولا برختو دعوة ترو تجع طولا وخير بقى بوسوم نيخا الشجاع سنتين مرجع وقت تجع يبقى هندرش لا ساعد أيضا دار سيري بشاكت بيان ديك المبيز بون دايم خون دقا دوي دانش ديش دو تخين دلوش كيبر نا وصلاة يجتو رام تخون حال تخون ديكا يحال تخوش هذيك جيتوه تشك دول ديزل يجزل يجدو خون دانسن ديل دان صوت الغلط تخكي جاج الله شكرا فيقولون يكون أشد تعظيما لك وأعظم أكثر حمدا وتسبيحا لك. سورة كفتش حدا وقش قدرش موسى بايمر خزي بايمر يوقع يالخير درش حوالي حياة بو بيرة شيكات حقوق دا تبوج ورو دا لا أوري ترشينا دا ديكش استقبال أولي ترشين دا ديكش استقبال أولي شو بو بير
إيش مفتش ديس نيرشين بوه ويدريه شتيك داخلر علم داخلر هذا القرآن شو هذا مال ديك الدوز اللي حقاش تنشيد أحد تيدك حق حتى قاعد ما يسمع شو نيدي. لازم يقولون زيرتنا مرة أخرى نشكركم على سلام الوحياة قاعد بيجيكم صعب ضعوا دي إذا شجعت دي كسرت الإيمان وقاعد. В свою очередь, глава Чечни рассказал гостям о религиозных традициях рода Кадыровых. С особенным интересом сирийцы слушали рассказы о чеченских праведниках и эвлия, которые посвятили свой жизненный путь изучению и распространению ислама. Oustra 1 kilometer zo rasch in wat je ziet wat je dat. Duits voor dit dan, mag daar gaan Duits dan. Nog iets scherp, nou ijsbollen dan. Hoe moet je oors? Die is hier daar net oors. Koud waar je laat zoiets dan, zo had je daar dan rugdakken dan, scholen dan, dat was nog ijsbollen. Ook ga je dan olie dan. Daar is een tam die oors voor dan, ook ga je dan. Olie oors voor ook wel ze olie dan, dan olie die zit dan. Duits voor dit dan. Ook als je shit toe al nacht je oors, dan is het als zich maar laag staan. Het die waar naar het bos staan. Dan moet je met z'n daar staan. Het olie wordt dan. Nog zit je dan. Dan zing het een beetje, moet dan ook als je dan wel zien hoe er dan. Zo ja, nog gaan daar nog je mag daar. Uit je dat was, ik in mijn anders geleerd dan is dat gewoon in mijn dit erbij anders mag door kwam buurt staan. Ik ga daar niet voor dat staan. مرخي بادير بقص مرخي يوقع حد إخوزين يرشل مرخي شو إشين إيوكش شاش يغادوكش أتصلا تامشين إنجانا غينا خبار جيشي يخا سما بالشي داس شيء دليوان تيربا كن كنتو محمود بوش أتس محمود كتوخي ويا سيتشوت عياز دي شيء من تبا كيش بيلبوق بالو قارتي ذا جاكوش خلوشوت صحاب أي سريعان بحندرش ولا توشخر دوش تلقيناش بحندرش الناخا بيربلير بوغ أتصلوش والعالم مستقين سار غيش ديس مول ولا أنا بديس بوغش باتشاقا يلرسو بوغ إشتشين غدا نحون القيرم تسير توتل أقا باتشول الشيء دا يبال بس نشول دي حال حقيقنا يلر بوهين تخدا ديسا شا إشتا توابق دين ديلي ويرزو يسحو ويقام ويقوم يقع بوش بالبوخم دال عيس خلال هذا حق ديسه عيس توب ألسمي بعدك بيجتا قام دقل شيء عمل قهيك شيء حديك اليوم غير شارع قطعة قويه قام عيق وين اسمه قاتشو أخشى قلقة دينا حا إحرا برداجة حا سو شيداس إيلر شيكو يوش دال مولاحا سيلير بال دعبير بو طولم خير بو دلعبير باتس إشت أهتم بيحك مش بتسجح وسطه مش بتسجح ونقير بوها بنعتها بالا ديل ريزوتهم بنعتها دالها بعض عبير بات يبعض إبوش قري تري يبعض عبيوش جناشيا الله نعم إذا فيديو جوحا يوتيوب جوحا شنو قام يعدرشتو قويدي قرهدا هنا شيء ديل ديرزر دال حس دلر ديل دوعدر بوسونا قن ديكان تخيخر در ويدي قر إيدو الله دال والله تاقا ويدي خلنا جواب ديال دينك بيخر ده تودا هو ده تعاوش تعاوش نحن لا لا من هو بعد ده ويش طول كل حياة رمت وبيال بالحياة رمت طول هو هذا شايف هذا مش حبيب لا والله حات مثل بشمول علما قيدا ادم جو تدرس اندو بولي سمي تيسيتشي صح دي حقيقة بوها بيت نسو دعما أزبير طبعا الله أكبر خوز سو جمعنا سو روكا بيشو يتنشو هين سيقي قد عدوش دوشاش مش ديش سو قاعد سو حقيقة بيشي قاتو جايني عدشي يبتر جوجك يعبتون داخل الأقسم ديستشتال خين بيركتين ورئيس
Речь зашла также о сотрудничестве между вузами Чечни и Сирии. Накануне алимы из Сирии уже побывали в Исламском университете имени Кунта Хаджи Кишиева. Стороны договорились о дальнейшем сотрудничестве. Гости из Арабской Республики поблагодарили Общественный фонд имени Кадырова за гуманитарную помощь, оказанную жителям страны, а также за решение о восстановлении Большой мечети Алеппо. В знак уважения богословы преподнесли Рамзану Кадырову религиозную литературу, которая составлена на основе научных трудов известных исламских ученых и теологов. دمشق universiteti نخچشیر universitet ثانی شش یشخر داشتال دوغور المانسان هوش پید یچه تخشش دوغور درخ پید حاخر باز بو احد هنا ای حی قمیل ثانی اجعاد شيء تيجا وشوچو بچانا ایویر یوش خلاص عادش اح پزیتی تو على چیت اخا و ایبوا برکتی داور بر تخ شش دوچ استودیانش قزا استودیانش سیگدابش و بیخ باش برت برکتی خلید إيمنا نوشني ده يقرأ وخبر إذا بايدين خبوش بوقو قدام الله. حاول سويت الدرسان متعرف أصحابه واحد إيمنا نقطة شو عدين ليك دول ده. هذه كتب هذا طبع بعد وفاة الوالد وهي طبعة خاصة. هذه الكتاب؟ نعم. أيوة. هذا دين خطر شتونا سنسايد جو ناس جوكلوش. هذا الكتاب ذاته هو رتبه فتاوى هو رتبها. نعم من فتاوى شديد وديل دوش فتاوى شدوش. أيوة. وهذا أيضا بعد وفاة استشهاده. ولدي هو الذي أنت محمود دين بيشات دين بيجنسي ليدا سيادة وشاء فضل. هذا عن الجهاد عندما قامت الفتنة في الجزائر الوهابيون أحدثوا الفتنة في الجزائر ألف هذا الكتاب لتصحيح فهم الناس للجهاد. الجيريا حوابي شغوتا وتنجيها دول ساكتها دولي مش خير جهاد موقي يسقيت ما يزر الدين جين هذه عهودا أخذها الإمام الشهيد على محبه ما شاء الله شيء دغبي شو مطعم شيء مريض شبات تسال الدين دوش الحقيقة شو تصوره وهذا إنتاجه العلمي ملخص بروشور من بروشور هيو سو علم هزبين واش والواخوي ابن قلبيش. وهذا الكتاب أظن أنه سبب استشهاده. حنا جينا حقيقة رحاء غازو تعليق القدر بحن هذا الشيء. لأنه فضح التآمر الأمريكي الإسرائيلي على الأمة الإسلامية. تأخر اسمك على بوسو الأمة الدعاء لله شو قبيل قالوا اسمه. أنا رأيت أنه يحب الموالد. هذا مولد مش سيريسكي مولد لكن جميل صوت وصورة. هي مش يطلب ترجمة العهود إن شاء الله تعالى ترجمها أنت. نعم. وهذا طعام شأن. حلويات. هذا الشيء سيريسكي. هذا الشيء. والله. السلام عليكم ورحمة الله В завершении беседы гости сфотографировались на память и выразили надежду, что подобные встречи станут доброй традицией. Зураб Центроев, Элина Дадаева, Луиза Юнусова. Новости. Чудовищные теракты и безжалостные убийства мусульман в Сирии. Об этом сирийская делегация говорила с духовенством республики. Гости также пообщались с учащимися Грозненской школы хафизов и заключили соглашение с чеченскими вузами. Хамзат Таюбов расскажет подробнее. О сирийской войне и о страшных преступлениях радикалов Мухаммад Тафир Аль-Бути знает не понаслышке. 21 марта 2013 года в дамасской мечети Аль-Иман террорист-смертник совершил взрыв, в результате которого погибли 53 человека, в том числе его сын и отец, известный в мире религиозный деятель шейх Мухаммад Саид Рамадан Аль-Бути. سن أتويا الحمد لله شو بتجي عليه وشتى تغني وين يقعدوا أصلاً وين يقعدوا جاكوا شو خير شينية نقش قامنية شينا يقعدك
شو غازو ياشورتنا داخلنا غازو ياشورتنا هابوكن هو بيمش بوش بولتك في الديش بولناخيه شو دوچو يبال برشون بالرجي تير ديفلوبيت اندر يتير بيدن تون كاتشيا. О жестокостях, которые совершаются в иблисском государстве, известные богословы республики и имамы слушают из уст самих очевидцев. Не так давно и в Чечне сталкивались с разгулом терроризма. И визит делегатов из Сирии в Чечню – начало огромной работы по обмену опытом как в научной сфере, так и в религиозной. وين بتشالشن يوكا هي نحلو شيء جين الدين لعجير الودو ونيوكا حسوا بجر لدو تغنية خبطشوا بشار أساس أربعة كمبونية هي روشي قوم بتشوا رمزان كديروس أربعة كمبونية هي تانغوش بو شيء بتشالش أدو جير الود وين يحدوك تغنية وين يوكا أدو جير الود وين تخلق الموبايل تحبال خلال بودي حس عدل نيقة هي عدل يلوش نو جير الود شو حسوا بأورية قوم يوكا أدو جير الود شعب. Стороны выразили надежду, что этот визит станет плодотворным для сирийско-чеченских отношений, поэтому присутствующие совершили дуа. Гости побывали в Грозненской школе хафизов имени Хайди Кишиевой, где увидели, как здесь проходят уроки. Совсем скоро эти юноши выйдут отсюда, выучив Коран наизусть. Гости смогли оценить их знания. Учащиеся прочли аяты из Священного Писания. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله، عندما يكون لسانه أعجمي ويلين بالقرآن بهذا الشكل هذا شيء عظيم. عربوش قكية برا عربوش سن شيموت قد بالله باش قرآن ديشن إجاسي لعدقهم ده. هذا يعني زمان قاخل باش بالبقري إمام أبو حنيفة إمام ترمذي بخاري مسلم نساء إيش ساعة عربو خلوات بعضه فامر أمة إمام شغل دحيتنا إيش عربو يتسخل لا إيش حكم يخشكره قا وراء أخل إمام شبوش ونحن ننتظرهم إن شاء الله يصيروا أئمة للمسلمين. خودق أقدام ولا ستست عشرة شو بصمنا عن إمام شغل دحيت تردرش رجال قوان غيدرش. В Чеченском государственном университете договоренности о взаимном сотрудничестве подтвердили письменно. Здесь ректор Государственного университета Дамаска Мухаммад Хасан Аль-Курди подписал двухстороннее соглашение сразу с 3 грозненскими вузами. خاطرشدو تون اقتعار زمان تعاملتنا تفشعوا نعدول اللهم نرجع تخور يشكل اللوت اللي يشكل اليوم شكل وجاهو احتمال سو سيري ما كانوا شو من ده لوزا شو من ده لوزا سند اسمتين دوزا خان شو طولم خلدان شو نظام دعوة تندان شو برك ما كانوا برك دعوة تنشنا شو بعثيش ده Впереди у гостей посещение нескольких мечетей и встреча с чеченскими алимами. Хамзат Аюбов, Алхазур Керимов, Дани Ховхаров, Джамалаил Хаджалиев. Новости. 100 трудоустроенных и около 200 человек, ожидающих собеседования. Новые рабочие места получили жители Шалинского района на недавней ярмарке вакансий. Также многие стали потенциальными работниками и сейчас готовятся к конкурсному отбору. На ярмарке присутствовали как безработные, так и работодатели. Дворец культуры Шалинского района в этот день собрал работодателей, безработных, представителей СУЗов и школьников, которые должны определиться с выбором профессии. На открытие ярмарки вакансий приехали министр труда, глава муниципалитета, руководитель медицинского института и другие официальные лица. Обращаясь к собравшимся, они отметили, что данное событие имеет важное значение в реализации социальной политики. إيش سنداء تناوش قاية قرسانة خل بيرك دوقر تانوز خد زوجة ويغوش كيتر بيرك دوين وجدوا عرياشيات الريال مركشلين سكرايونا حالين شينا ديزيات كي أدميشن شيء سمعن شو سيسكلي عايش خوش تنادق بيرك ديرت أقطعنا إيش توغوش كيت. После приветственных слов гости ознакомились с представленными стендами. Свои вакансии и учебные места на ярмарке выставили более 30 предприятий, организаций и образовательных учреждений. Дошкольное управление района тоже анонсировало вакансии в 16 детских садах муниципалитета. У нас 21 вакансий, и сегодня уже нашли работу, ушли довольными 14 человек. С ними будет, конечно, проводиться работа.
Как отметило руководство Министерства труда, организовавшее ярмарку, мероприятие решает сразу несколько задач. Решить вопрос трудоустройства жителей этого района, а также для учащихся школ этого района, чтобы более востребованно выбрали профессию. Другая задача сегодня была донести до жителей этого района, что в ближайшее время начнут функционировать три наших заведения. Это 2 детских оздоровительных лагеря и реабилитационный центр для детей с заболеванием аутизмом. Мы объявили, что более 600 рабочих мест будет дополнительно создано в ближайшее время, и чтобы сегодня люди начали уже подавать анкеты. Анкеты на будущие рабочие места заполнялись здесь же. За регистрационным столом выстроилась целая очередь. Свое резюме оставил и Арби Идалов. Студент 4-го курса ЧГУ надеется, что он сможет пройти конкурсный отбор и устроиться в детский оздоровительный лагерь. Всего в этот день ярмарку посетило более 500 человек. Около 200 из них оставили свои анкеты на рассмотрении, а 98 получили постоянную работу. Луиза Баснукаева, Вазраил Ларсанов. Новости. Условия кредитования малого и среднего бизнеса, требования к получателям заемных средств и механизмы господдержки. Эти и другие вопросы обсудили в Веденском районе. Здесь рассказали о льготах сельским производителям. Кредиты выдаются по максимально низким процентам от 6,5%. Банки создали особые условия, чтобы индивидуальные предприниматели смогли развивать свои идеи. Собрание проходило в рамках реализации программы социально-экономического развития горных районов, которую инициировал глава республики. Здесь отметили, что в республике 5 горных районов, которые с точки зрения перспективности и, в частности, ресурсов, ничем не уступают многим регионам. Многие возможности до сих пор не используются. Чтобы получить финансовую поддержку от банка для реализации своей идеи, нужно всего лишь составить бизнес-план. Они хотели бы знать и ответы на такие вопросы, наболевшие, которые у них набираются за последнюю свою хозяйственную деятельность в связи с новыми распоряжениями, законами правительства и федеральных законов. Вот возникают вопросы, и они складываются, и такие встречи нам позволяют решить такие моменты, много неясностей, которые нужно было выяснить. И вот сегодня это мы получили дословно, буквально исчерпывающий ответ на такие вопросы. Сразу 5 человек получили денежную помощь на иногороднее лечение от фонда Кадырова. Диагнозы у этих людей разные, но всех объединяет одно – надежда на выздоровление. Валида Салихова уже 5-й год борется с серьезным заболеванием. У женщины рак желудка и астма. Денег для дальнейшего лечения у семьи не было. Необходимую сумму выделил региональный общественный фонд. Надежда на выздоровление появилась и у Хижан Гайрбековой, которая также лечится от онкологии. Šo обращение рассмотреть на воймях к нам эймайн ситсунг антрамзансель фондер ахштушну выделить да маршалду تير أخش دال ساعديل بيزنديل دال شان مخيط دال أتوبيل سير دال ناخن تصل دال بولش بيزنديل دال ساعديل بس مش أرتق سبولش نيهدهم دال سر أو غدو تناخن ديل ريز خيلتن تنان بيزنديل دال ساعديل أيماني رمزان أراخش شكات عاش ويتن بوتش بيزنديل يالس محتاج كأباقل بيزنديل. Прямая трансляция с операционного стола. Врачи из клиники Бурденко провели мастер-класс для чеченских анестезиологов. Конференция прошла на базе онкодиспансера. Участники в прямой трансляции увидели, как ведущие анестезиологи страны совместно с местными врачами проводили операцию с помощью новейшего оборудования. Подробности в сюжете Тинатин Музашвили. Как снизить артериальное давление, отслеживать каждое сердечное сокращение и нормализовать дыхание пациента. Ведущие анестезиологи научно-исследовательского института нейрохирургии имени Бурденко проводят мастер-класс прямо на операции. Так, именитые врачи помогают чеченским специалистам осваивать новые технологии. На этот раз на операции опробовали так называемое инвазивное измерение. С помощью специального прибора данные о давлении получают прямо из кровотока. Это исключает малейшие погрешности. И анестезиолог сможет быстрее реагировать на неблагоприятные изменения. В рамках конференции проходит мастер-класс. Мастер-класс, который позволит нашим врачам повысить свою грамотность, информированность и применять новые технологии на практике. Важностью для врачей республики и для региона
является повысить свой уровень своего образования, увидеть те новые определенные моменты, на которых стоит заострить внимание и двигаться в каких направлениях, и повысить уровень анестезиологического обеспечения и реанимационной помощи своим больным. За всем в прямой трансляции следили и участники конференции. Это анестезиологи из различных регионов. Кроме обмена опыта и живого общения, конференция была призвана помочь разобраться региональным специалистам в инновационных технологиях. Так, например, они изучали сложные режимы различных медицинских аппаратов. Бывают сложные ситуации, когда пациенту во время операции или в послеоперационном периоде не удается обычным способом замещать функцию дыхания. Существуют разные методы операции на трахее, которые позволяют защитить пациента, не дать ему пережить недостаток кислорода, восстановить его дыхание. Потом, когда уже у пациента восстановится способность самостоятельно дыхать, эти системы удаляются, пациент дышит самостоятельно. Но реаниматологу и анестезиологу надо просто дать время заместить эту функцию. Это тоже новые технологии, как управлять дыхательными путями. Чечня регулярно становится площадкой для различных конференций и семинаров повышения квалификации. После анестезиологии и реанимации – это очень важное направление медицины, здравоохранения, без которой представить успешную деятельность любого медицинского учреждения невозможно. Многочисленные пособия, доступы, установка катетеров, портов – все это уже является освоенным в нашей клинике. Мы широко используем эти методы в лечении наших пациентов. Предстоит еще многое освоить, и потому мы продолжаем эту работу, потому мы контактируем с ведущими специалистами. Кроме того, в рамках конференции прошли семинары специально для медсестер. Такая практика довольно популярна во многих европейских клиниках. А теперь ее все чаще будут применять и в Чечне. Тинатин Музашвили, Булат Баканаев, Ислам Расуев. Новости. В Москве наградили самых мужественных детей страны. Специальный нагрудный знак «Горячее сердце» за мужество, стойкость и героизм, проявленные при оказании помощи пострадавшим, вручили и Алиму Гаплаеву. Он уже прилетел домой и со смущением показывает свои награды, которые не ограничились только значком. Свой поступок он не считает особенным. Также его имя и историю спасения двухгодовалого ребенка внесли в почетную книгу. Я хочу, чтобы мои сверстники были неравнодушными, обращали внимание на данные ситуации, не проходили мимо, приходили на помощь в любую минуту. Напомню, 16 марта 2016-го Алим Гаплаев, которому на тот момент было 16 лет, делал пробежку вдоль реки, когда услышал детский плач. Позже заметил ребенка, тонущего в роднике, и бросился на помощь. В тот день маленького Алихана вместе с сестрой привела бабушка, чтобы покататься на каруселях. Пожилая женщина отвлеклась на внучку и не заметила, что из виду на мгновение пропал ребенок. К счастью, трагедии удалось избежать благодаря моментальной реакции Алима. Чеченские старшеклассники готовятся к ЕГЭ. Министерство образования запустило курсы подготовки школьников к экзамену по информатике. 108 школьников будут разделены на 9 групп в зависимости от школьной подготовки ребенка и знаний информатики. Ребята на 2 недели освобождены от школьных занятий. Дети каждый день будут проходить это тестирование, поэтому тех, кто заведомо в сильной группе, мы их будем двигать на ту группу, которая ему по уровню. Задача учителя – увидеть вот этих детей, чтобы группа для этого ребенка не была якорем. То есть продвинуть его в более сильную группу. У детей 3 блока занятий, 2 блока учебных и 1 тестирование по ЕГЭ. Специалисты Министерства образования, 20 тренеров информатики и волонтеры будут с учениками на всех этапах подготовки. Пока прошло деление на группы и знакомство с педагогами. Ежедневно ребят ожидают 4 часа занятий. Они будут учиться разбирать задачи и тесты. 25 февраля впервые состоится выездной турнир Чеченской лиги смешанных единоборств WFC 34. Во Дворце спорта «Динамо» в Москве соберет спортсменов из разных стран мира и регионов России. Профессионалы будут биться за рейтинговые очки. В файт-карде заявлено 12 спортсменов от клуба «Ахмат». Подробнее в материале Хамзата Аюбова.
34-й файткард турнира в WFCA представляет одни из самых интересных противостояний в лиге. 24 соперника, среди которых 5 бойцов, еще ни разу не проигрывавших, а также известные в России и мире Михаил Малютин, Алексей Ефремов, Вагаб Вагабов, Абубакар Вагаев, Максим Гришин и другие. Первый выездной турнир Чеченской лиги даже по составу обещает быть грандиозным. Я приезжал в Грозный тренироваться, на сборах вместе были. Отличные спортсмены, отлично подготовлены, обязательно буду смотреть. Удачи новой организации. Рад, что такие организации появляются, существуют, и популяризация нашего спорта растет с каждым годом. Возможность молодым спортсменам себя проявить, и опять же, возможно, появятся новые звездочки, которые будут представлять нашу страну на международных аренах. В главном событии WFCA 34 Максим Гришин выйдет в клетку против Матея Ботинича, на счету которого 15 побед. Со своим последним соперником хорват справился менее чем за 1 минуту. Однако не в плохой форме и боец клуба «Ахмат». Гришин, правда, уступил в своем крайнем поединке на Грозненском гран-при, но это поражение единственное за последние аж 5 лет. Предстоящего боя на главных спортивных каналах страны ждут все любители смешанных единоборств. Очень хочу посмотреть, как это будет организовано, потому что я считаю, что это такой значительный шаг. Я вот все время ждала, когда же вы выйдете за пределы Грозного. Потому что промоушен мощный, и абсолютно очевидно, что уже как бы и знаний, и компетенций, и подхода достаточно, чтобы начать делать большие ивенты и в других городах. То, как для вас победа является просто квинтэссенцией счастья, а поражение в какой-то момент, как в глазах Рамзана, является концом света, говорит о том, что вот эти эмоции, зашкаливающие, бурные, это именно то, что хотелось бы сохранить как можно дольше. Мне нравится то, что делает клуб «Ахмат», и я очень надеюсь на то, что 2017-2018 года будут не менее плодотворными, хороших боев, крутых бойцов и как можно больше побед. Генеральный продюсер Матч ТВ Тина Канделаки в интервью сообщила радостную новость для фанатов ММА. Телеканал продлил контракт с ведущей мировой лигой единоборств UFC о трансляции их поединков на российском ТВ. Так что одним из первых боев американского промоушена, который покажет Матч ТВ, станет дебют чеченского бойца в UFC Магомеда Бибулатова. Вся страна стояла на ушах, подпишем мы контракт с UFC или нет. Мы подписали. Но что касается Магомеда Бибулатова, он подписал контракт с UFC. Как вы знаете, все переживали на протяжении целого месяца из-за неопределенной ситуации с правами на, соответственно, UFC на 2017-2018 года. Поздравляю. Могу абсолютно официально заявить, что контракт подписан. UFC быть на телеканале Матч ТВ. И 8 апреля смотрите поединок Магомеда на нашем канале. Мы вместе с вами. Широкая география турнира WFCA, охватившая 8 стран и максимально равный подбор соперников, создает атмосферу вокруг турнира интересную и, несомненно, захватывающую. Долгожданный бойцовский вечер начнется в 19:00 уже в эту субботу в Москве. Ну а перед этим приятная новость для болельщиков. Спортсмены-участники WFCA 34 проведут открытую тренировку уже завтра вечером в фитнес-клубе Sky Club. А через еще 2 дня официальная церемония взвешивания. Хамзат Аюбов, Зелим Закаев. Новости. Кемеровская область готовится к гонке героев 2017. Всероссийский забег с препятствиями состоится 11 марта на популярном горнолыжном курорте Шерегеш. От Чеченского международного учебного центра сил специального назначения к состязанию готовится Николай Зимирев. Он также выступал и на московской гонке. Является двукратным чемпионом России по лыжным гонкам и имеет опыт работы с 5 сборными командами по различным видам. Николай Зимирев также тренировал команду спецназа из Чечни в 2015 году, когда она завоевала первое место на королевском чемпионате мира в Иордании. Сразу после Шерегеша гонка героев переедет в Чечню. Как обещают организаторы, в Гудермесе будет самая длинная и сложная трасса. Ее участникам можно будет испытать 13 мая. В Грозном прошел первый открытый чемпионат республики по настольному теннису среди любителей. Принять участие мог любой желающий в возрасте от 14 до 35 лет. Сюда съехались и гости из соседних республик. Мероприятие провели по инициативе Министерства по делам молодежи. Подробности у Хавы Идеевой. Так, есть еще вопрос? Актовый зал Министерства по делам молодежи на один день превратился в спорткомплекс. Здесь любители настольного тенниса. Министр по делам молодежи поприветствовал участников и гостей турнира. Я думаю, что вот этот турнир даст начало созданию Федерации настольного тенниса в Чеченской Республике. Первая подача в игре и счет открыт. Желающих принять участие в соревнованиях было много. Это видно и по географии. Не только Чечня, но и Дагестан и Северная Осетия. Всего около 150 человек. Среди них люди с ограниченными возможностями. Ирина Тибилова приехала из Северной Осетии.
Для нас, конечно, это очень значимый день, потому что мы только начали играть, мы с сентября месяца только занимаемся профессиональным спортом. И для нас вот такие турниры, это для нашего опыта, для поднятия своего профессионального уровня очень важно. Несмотря на то, что чемпионат любительский, играют в него по всем правилам Федерации настольного тенниса. Обязательное условие – подбрасывания мяча при подаче. Мяч должен быть подброшен вертикально вверх с открытой ладони не менее чем на 16 сантиметров. Также нельзя касаться стола руками. Без выполнения этих условий подача будет считаться выполненной неверно. Мужчины играют против мужчин, девушки против девушек. Но для любителей это очень интересный турнир, вид настольный теннис, потому что для зрения, для ловкости, для внимания, для реакции, это в первую очередь для здоровья. Это очень полезный вид спорта. Это тот самый редкий случай, когда в числе болельщиков спортсмены намного титулованнее, чем сами выступающие. Расул Назиров сегодня приехал просто поддержать игроков. У него 4 серебряные медали и 2 золотых кубка чемпионата в России. Сегодня увидел с колясочниками, сказал, что я могу, что я хочу с ними тоже так же позаниматься, что в Северном Кавказе развивался именно среди колясочников, именно вид этот спорт очень подходит для нашего здоровья. В первую очередь, как идет он, как реабилитация для нас, а в вторую очередь, если кто хочет любительский, кто хочет профессионально заниматься, никаких проблем нету. Как говорят организаторы, такие мероприятия помогают объединить людей, которые любят здоровый образ жизни. И только так можно вызвать больше интерес к настольному теннису. Руководство Министерства по молодежи Чеченской Республики понимает, что надо развивать все виды спорта и делает акцент именно на те, которые слабо развиты в республике. Но по составу участников, по количеству участников, я вам скажу, что очень много республик и областей позавидуют, что в простом любительском только чемпионате участвует около 150 человек. После финального свистка судьи огласили результаты турнира. Призовые места заняли чеченские ребята и девушки, кроме одного. Оно досталось участнице Северной Осетии. Лучшим игрокам пинг-понга вручили дипломы и ценные подарки. Победители смогли унести и главный приз – теннисный стол. Хавая Дива, Халид Мусаев и Дани Хавхаров. Новости. На этом наш выпуск завершен. За нашими новостями следите также в социальных сетях, Инстаграм и ВКонтакте. Всего доброго. До свидания.